Progranm News Extra pour sa semenn, bonswar. Dan progranm ozordi, Komite Lorganizasyon Lafet Nasyonal i donn detay lo ki bann aktivite ki pou annan pour sa lazournen. Zofisye Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman in fer diskisyon avek en dokter etranze lo meyer fason pour atrap lisyen eran. E pour mark lazournen bann ners, lezot lasosyasyon NAS in organiz en konferans. Avek zefor pour kontrol lisyen eran dan pei, Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman in envit en dokter lamedsen veteriner, Therese Hard, sorti Skandinav, en spesyalis lakonpannyen Daninček. Zot in diskit lo nouvo fason pour atrap lisyen eran. Avek zefor pour kontrol lisyen eran dan pei, Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman in envit en dokter lamedsen veteriner, Therese Hard, sorti Skandinav, en spesyalis lakonpannyen Daninček. Zot in diskit lo nouvo fason pour atrap lisyen eran. I really would like to compliment the initiative of the government of the Seychelles to take this count on animal welfare and to protect your country from transmissible diseases and work to protect your tourism in terms of controlling the feral dog situation that is in the Seychelles. So we are going to work together with the team, already professional team of the government of the Seychelles to train the staff to be able to handle this feral dog situation in a humane, professional way with the focus on animal welfare, with the latest modern equipment for dart guns and tranquilizing drugs and so on. The focus of this startup visit here is to get a better overview of the situation. So where are these feral dog populations situated? How does the area, what do the areas look like? What kind of equipment would be needed in the different areas to be able to give a professional advice, and also to prepare to train the governmental staff that is working in the field with these dogs, so that we together can create a good solution to protect the biodiversity and prevent the transmission of diseases and to protect the tourism of the Seychelles. So we are planning for a workshop later this year. Now we're mostly going to see the different locations where these dog populations are situated and to get an overview of the size of this population and how to best manage it. So our focus now is to go and see the areas together, also meet up with the key persons or the key organizations that are involved in this whole management of the feral dog population. So that is the main purpose of this visit. Ler nou pe dir capture, nou pe koz lo en humane way. So killing is not involved. I annan fason ki ou bezwen capture en zannimo ki pa pe santi douler. Sa i en part of their freedoms, kot zot pa pe santi pain. E ler nou pe koz capture, nou bezwen mazin nou human aspect too in a safe way ki neither the animal or the person is in danger. La, parey, an se moman, nou pe servi trapping, nou servi kennels ki ganny plase dan landrwa zot antre ladan. Avek sa nouvo sistenm ki li pe vin avek, nou pe fer capture dan en long distance konmsi, without ki nou bezwen vin pros, in a long distance, in a safe way, moderate way, nou kapab atrap zot, apre handle zot. As you know, dealing with animals is not easy. Ou bezwen very attentive to how you handle them konmsi. Mon pa pou dir pli alarman, akoz depi 2021, nou konmans nou proze, kot nou konmans nou lanrezistreman pour nou keep track, nou fer nou capture, as you know, nou'n fer nou bann sterilization programs. To be honest, nou statistik i more or less stable. As you know, zannimo i annan zot own behavior as our own. So, nou bezwen konsider bann keksoz pli devan. As you know, maladi vin alarming, nou bezwen mazinen, even though it's a small population, sickness i kapab vini. Boner ou'n dir pou napa touye, ou'n servi sa mo capture bokou fwa. Dan bann landrwa, si nou pe dir nou pran trap lisyen, lisyen eran, pou bann landrwa pou nou met zot, kote zot la. Sesel, nou annan nou de shelters. De shelters, nou travay an kolaborasyon ek zot. Ler nou pe atrape, nou pe kontakte zot pou nou rehome zot, zot fer bann process adopsyon, bann keksoz koumsa. Nou pa mazinen put down is the way. Every animal needs a home. For future references, nou pe mazin catch and neuter. So, nou atrape, nou sterilize. The purpose of this i nou pou redwir kantite ki zot reprodwir. Sa i lo nou plan pou nou fer. So, it works along avek whatever project we have now, konmsi. Eski zot in fini idantifye bann landrwa kot zot pe anmenn Miss Hard vizite pou fer sa bann loperasyon? Yes, bann landrwa parey Providence kot zot konnen i dan nou landfill kot zannimo i ganny akse avek, bann landrwa kot i tourism i very high. Nou konnen i annan bann zannimo eran kot touris pe donn zot manze, i annan zot ki touris i menm enterese pou adopte, pou al avek. Sa i bann focus, bann landrwa konstriksyon kot nou remarke kot bann dimoun pe gard lisyen as a safety. Selman nou lobzektif i pou nou edik zot. Yes, you're keeping the dog, but there are ways to go along. Kantite dimoun ki pou form parti sa loperasyon avek Miss Hard? Pour le moman, i annan mon team ki mon travay avek. Nou focus i lo zot. Nou bezwen train nou staff before we can go outside of the circle. Ler nou staff pou konpetan, from there nou work along with the NGOs pou nou ed zot, pou zot kapab travay ansanm ek nou. E nou pe menm mazinen, when she comes for training, pou nou enkli bann NGOs, akoz during this week la, nou pou fer li al fer vizit kot bann NGOs, pou zot ganny en aperswa ki nou pe fer konmsi. It's very important pou nou met everyone in the loop. Ok, pou kantite letan sa loperasyon pou pran, e kan ki nou ekspekte petet war en kontrol vre pou nou dir napa lisyen eran dan semen? Loperasyon koumsa i pa vreman annan en timeline lo la. Akoz i en keksoz ki bezwen start up slow. Nou deza pe fer sensitization, education. Nou pou konmans par nou bann dimoun ki involve, ki sa i nou main domain, apre la ki nou pou al an deor. So, mon pa pou kapab dir zot it's a one year thing, it's a long term plan. Ou pou war sa diferans dan popilasyon, selman pou war li pli kontrole. Akoz si nou pe mazin fer en catch neuter, nou pou zis anpes zot reprodwir. Selman, you might see the current population still being there. Komite Lorganizasyon Lafet Nasyonal in fer plizyer rankont e resaman zot in zwenn avek lapres pou donn detay lo diferan aktivite ki pou annan. Prensipalman, nou annan de lafet nasyonal, nou annan zournen Konstitisyon le 18 Zen, e sa pou ganny selebre parey tradisyonnelman nou'n fer avek sa seremoni mont paviyon ki pou fer le 18 bomaten Mahé, 8 er edmi bomaten. Apre, menm seremoni pou fer La Digue, 11 er edmi, e menm seremoni pou fer Praslin, 3 er. So, sa i bann levennman tradisyonnel, si ou le, pli solanel. Apre, nou pou annan weekend le 22, sanmdi le 22, pou annan sware moutya lo Gordon Square, nou a ganny en pe plis detay lo la taler. Apre, La Digue osi, nou an kominikasyon avek ladministrasyon distrik, zot pe esey organiz en aktivite, en levennman laba. E Praslin osi, distrik pe organiz en farmers market Grand Anse avek en musical show bor lanmer, kot Lans Marie-Jeanne. E i enportan note pour dir nou, dan nou lorganizasyon komite, nou involve distrik, ladministrasyon distrik, nou travay tre pre avek zot, akoz se zot ki la an kontak avek kominote, avek bann sitwayen. So, e sirtou lo Praslin, La Digue, nou ankouraz zot pour organiz zot aktivite dapre zot swa pour zot, avek sipor Komite Nasyonal isi. Donk, sa se pour Sanmdi le 22, Dimans le 23, pour annan en National Unity Relay, me i prensipalman pour menm ankor, parey mon'n dir, bann distrik, tou bann distrik, lo Mahé, Praslin, La Digue, pour zwenn ansanm, pour anmenn en lekip pour fer en relay ki pour, si ou le, relay tou nou bann distrik lo Mahé ansanm. Malerezman, nou pa pou kapab cross lanmer pour al Praslin ek La Digue, me selman bann partisipan Praslin ek La Digue pou vin Mahé osi, pou vin partisipe. Parey mon'n dir, Miss Rousseau i a donn en pe plis detay. E nou ti a kontan, premye fwa nou pe fer, well, nou'n deza fer li en fwa, mon krwar, dan lepase, me i pa ti dan sa format, me la nou le fer li dan sa format, involve bann distrik zot menm, e konman en senbol linite nou bann distrik dan pei. E nou ti a kontan, depandan lo son nivo sikse, nou ti a kontan fer li vin en levennman anyel toulezan letan nou fer bann selebrasyon lafet nasyonal. Donk sa i kouver en pe zournen Konstitisyon ek son wikenn ki swiv. Apre, lot aktivite prensipal se zournen Lendepandans le 29 Zen, ki ankor enn fwa pou annan parad militer tradisyonnel, e pou fer lo semen ankor, si mon pa tronpe, trwazyenm fwa nou fer lo semen. Prensipalman, menm larout ki nou ti fer lannen pase, pour nou, nou'n santi pour dir piblik i apresye sa parad lo semen pli byen ki dan stad, akoz si ou le pli entim, bann dimoun, spektater, dimoun ki partisipe, pli pre avek aktivite, avek levennman, e zot santi konmsi zot pli belong, zot pli kapab partisipe. Apre, i annan plizyer lezot aktivite ki ganny organize around sa zour, bann aktivite bokse, foutbol, school choir, apre pou annan en musical show lo Stad Lamizik, pou annan en National Bazaar ki Miss Charlie a koz lo la, lo Gordon Square, ki pou konpri bann exhibit agrikiltir ek ortikiltir ki pou ganny fer le 28 ek le 29. La Digue osi, i annan bann aktivite, i annan aktivite ki departman, Minister Touris pe organize, pou apel Rendez-vous Diguoise. E apre, i annan aktivite relizye ki, nou pa kapab bliy relizyon dan tou sa bann selebrasyon, akoz i annan eleman selebrasyon, i annan eleman solanel osi tou. E nou an kominikasyon avek SIFCO pour donn zot loportinite pour organiz en aktivite relizye. E nou pou ganny konfirmasyon bann detay, e osito nou gannyen, nou kapab fer sa piblik. Donk, se sa, an gro, bann aktivite ki pou organize pour sa de levennman nasyonal. Swivan sikse lannen pase, ki letan nou ti fer sa sware moutya dan Gordon Square, sa lannen osi nou'n dir, be ok, nou bezwen repete. Sa aktivite ti ganny tender pour okenn bann dimoun ki fer bann aktivite an deor, bann levennman, pour zot tender, pour zot kapab gannyen. Nou ti ganny nou zis en dimoun ki ti tender, nou'n diskite la, pour nou pa fer zot konnen egzakteman lekel sa dimoun ki'n gannyen. Me li pou organiz sa aktivite moutya lo Gordon Square, Sanmdi le 22. Vi ki le 18 i tonm en zour Mardi, akoz apre lannmen i travay, prezan nou'n dir, ok, nou ava fer sa aktivite Sanmdi le 22, depi bomaten i ava annan aktivite, epi sa moutya avek labrin, epi pli tar dan lannwit i ava kontinyen. E pour sa, nou ava ankouraz bann dimoun ki abitye desann pour vin vann bann prodwi, pour zot kapab ganny kontak avek sa dimoun ki'n ganny sa tender, parey mon'n dir, mon ava fer zot konnen apre lekel ki'n gannyen, pour kapab fer aktivite pour fer dan Gordon Square. Osi le 28 ek le 29, i pou annan en aktivite, nou pou apel li en National Fair, me pou annan bann prodwi hortikiltir, lagrikiltir, e osi nou pou annan bann aktivite kiltirel. Ankor, nou pe ankouraz tou bann dimoun ki abitye pran par, bann vander ki abitye pran par dan bazar ki letan nou fer lo semen avek dan bann lezot landrwa, pour zot ganny kontak avek biro ESA, pour zot kapab ganny plis detay, bann anrezistreman, bann peyman, ki mannyer tousala pou ganny deroule. Parey osi lo Praslin, La Digue osi pou annan bann aktivite ki pe ganny organize, parey in ganny dir, pou annan aktivite Marie-Jeanne Estate, pou annan aktivite Grand Anse Praslin, e osi pou annan aktivite lo La Digue. Me tou sa, pli tar, letan nou pou fer bann lezot press conference, zot ava ganny en pe plis detay. Me selman nou pe ankouraz bann dimoun pour partisipe, bann vander, me espesyalman bann dimoun ki fer prodwi manze, nou pe ensiste, nou pe egzize ki bann dimoun zot in bezwen annan zot en license ki pour zot handle manze sorti kot Minister Lasante. Sinon zot pa pou ganny aksepte dan sa bann aktivite. Apre osi le 29 Zen, la osi son aswar nou pou annan en musical show. Sa osi ti en aktivite ki nou ti tender. Nou ti ganny zis en dimoun ki'n vin devan, in met son tender. Sa se Kasamba Production. Li avek son team, sa i pou ganny fer apre parad, le 29 Zen. Sa osi ava annan advert, ava annan plis detay. Tou dimoun i kapab desann, fanmir, vini, vin partisipe, e tou sa. Apre, sa aktivite le 28, 29, parey mon'n dir, i ganny fer an kolaborasyon avek Departman Lanvironnman. Pour le 28 avek le 29, ESA pe organiz en aktivite, sa ki nou pe apel li National Day Fair. Nou pe fer li osi an kolaborasyon avek Departman Lanvironnman, ki zot, zot pe organiz en aktivite spesifikman dan zarden Camion Hall. Kot sa, pandan sa 2 zour, zot pe envit bann dimoun ki annan bann biznes plant pour zot vini, pour zot vin vann zot bann plant, e osi zot annan bann sesyon ki zot pe organize, par egzanp, ki pou montre dimoun ki mannyer pour fer grefye, bann keksoz koumsa. So, zot aktivite pandan sa 2 zour, i pou konmans depi bomaten 9 er ziska tar apremidi. So, pour sa, si zot ti kapab, bann dimoun ki enterese, bann biznes ki enterese, ki ti a kontan partisipe, zot pran kontak avek Miss Jeannette Larue kot Departman Lanvironnman pour plis lenformasyon. Lo Gordon Square li menm li, nou pe konmans aktivite apartir Vandredi le 28 bomaten. La mon pe lans en lapel avek bann biznes ki, par egzanp, ki annan bann gro manze, bann prodwi alimanter pour zot partisipe. E osi nou pe demann tou larestan biznes, me nou pe met lanfaz osi lo bann biznes ki'n anrezistre. So, pour bann biznes ki pa ankor anrezistre zot biznes, me selman zot pe fer bann biznes ki nou dir bann pti biznes, zot kapab profite pandan sa letan la, anrezistre zot biznes pour zot kapab vin partisipe. Bann dimoun osi ki fek konmanse, la i en loportinite zot osi pour zot market zot lekor, advertise zot bann prodwi ki zot annan. Nou pe ankouraz bann dimoun ki fer bann prodiksyon lokal, par egzanp, manze lokal, bann handicrafts lokal, sa osi nou pe demann zot pour partisipe aktivman pandan sa 2 zour. I en loportinite pour zot demontre zot prodwi ki zot annan e donn dimoun loportinite pour vwar ki bann keksoz ki zot annan. Me zeneralman, nou pe lans lapel avek tou biznes ki enterese pour pran kontak avek nou lofis pour zot pran form laplikasyon. Lanrezistreman i konmanse apartir demen, so okenn biznes ki enterese, nou pe lans en lapel osi pour okenn, par egzanp, mizisyen, artis ki ti le vin perform, akoz nou le met en pti pe pour kapab annan en pe lanbyans pour dimoun kapab vin kot bann stall, definitivman i bezwen annan keksoz ki pe atrakte zot. So nou pe demann okenn dimoun ki le perform osi pour pran kontak avek nou lofis, nou ava donn zot en pe plis lenformasyon. Pour okenn dimoun ki annan biznes ki pe target zanfan, bann aktivite pour zanfan, sa osi nou pe ankouraz zot pour zot partisipe. So nou pe demann zot tou pour zot pran kontak avek lofis, pour zot ava ganny plis lenformasyon lo kwa egzakteman bann aktivite ki nou ti ava kontan vwar partisipasyon. Me selman parey in fer resorti, sa 2 zour aktivite, nou pe demann partisipasyon manm piblik. Alors pour nou ganny partisipasyon manm piblik, nou le fer sir ki i annan ase aktivite dan lavil ki pou atrakte manm piblik pour zot desann. Espesyalman pour bann dimoun ki pe vin pour fer bann biznes manze avek beverage, i fodre bann biznes ki'n anrezistre e zot in ganny tou zot bann dokimantasyon neseser avek Public Health. Pe osi profit sa lokazyon pour nou ankouraz bann biznes ki pa ankor anrezistre, akoz pli ale nou pe egzize ki bann partisipasyon bann biznes, i fodre bann biznes ki'n anrezistre. So, pour zot kapab partisip dan bann aktivite, nou pe ankouraz zot pour ale anrezistre zot biznes. Rezon ki nou pe dir zot anrezistre, akoz demen ariv en prodwi ki zot in vann e dimoun i annan konplent avek, zot osi zot annan sa bout laspe ki zot kapab ganny kouver an term zot en biznes ki'n vreman anrezistre, si zot annan zot license, e ki okenn issue ki arive ant zot avek en konsonmater, i annan proper framework pour kapab ed zot. Me selman letan zot en biznes ki pa'n anrezistre, i fer li en pti pe difisil pour sa konsonmater e osi pour zot, pour zot kapab defann zot si en dimoun i akiz zot konmkwa zot in vann en prodwi ki annan defo avek. In mansyonnen taler bann dimoun fodre ki vin partisipe, bann vendors and all, zot bezwen en license. Savedir mon ti anvi eklersi, si en dimoun napa en license, i vedir pa pou kapab partisipe. Espesyalman pour bann dimoun ki pe vin pour fer bann biznes manze avek beverage, i fodre bann biznes ki'n anrezistre e zot in ganny tou zot bann dokimantasyon neseser avek Public Health. Selman nou pe osi profit sa lokazyon pour nou ankouraz bann biznes ki pa ankor anrezistre, akoz pli ale nou pe egzize ki bann partisipasyon bann biznes, i fodre bann biznes ki'n anrezistre. So, pour zot kapab partisip dan bann aktivite, nou pe ankouraz zot pour ale anrezistre zot biznes. Rezon ki nou pe dir zot anrezistre, akoz demen ariv en prodwi ki zot in vann e dimoun i annan konplent avek, zot osi zot annan sa bout laspe ki zot kapab ganny kouver an term zot en biznes ki'n vreman anrezistre, si zot annan zot license, e ki okenn issue ki arive ant zot avek en konsonmater, i annan proper framework pour kapab ed zot. Me selman letan zot en biznes ki pa'n anrezistre, i fer li en pti pe difisil pour sa konsonmater e osi pour zot, pour zot kapab defann zot si en dimoun i akiz zot konmkwa zot in vann en prodwi ki annan defo avek. Parad pour sa lannen i pou en parad militer parey labitid, e i pou demare avek en flypast, epi pou swiv par bann platoon ki pou marse, e diferan platoon pou sorti dan Lafors Defans, lapolis, SNYC, e apre nou pou annan byensir nou bann pei zanmi ki nou'n envite parey labitid pour vin partisip ek nou. E ler nou bann platoon in fini pase, nou pou annan nou bann asset osi ki nou'n remet li ankor dan parad sa lannen. Nou ti met li 2 an pase, piblik ti byen apresye, e sa lannen nou'n remet li ankor, e mon panse sa lannen dimoun pou kapab vwar en pe pli byen sa bann asset, vi ki pou lo en stretch semen ki en pe drwat. E sa bann asset pou sorti kot Lafors Defans li menm, enkli Gard Lakot Sesel. Nou pou annan asset sorti kot lapolis, kot apre SFRSA. Ler ou pe dir asset, ki egzakteman ou pe... Ler nou pe koz pour Lafors Defans, nou pou annan enn de nou bann zarm ki pou ganny display, transpor, lo kote kot Gard Lakot, nou pou annan nou bann naval asset ki pou ganny display, kot Lafors Aeryen osi pou annan bann drone ki pou ganny display. Lapolis, mainly zot bann transpor. SFRSA, i pou zot bann fire tankers ki pou ganny pase dan sa display. Zanmi etranze ki pe ganny envite, si ou kapab mansyonnen lekel? Pour le moman, nou annan UAE, nou annan UK, nou annan Franse, nou annan Morisyen, e apre nou annan Lenn. Me selman pour le moman, pa zot tou ki'n konfirmen. E petet eski le 29 nou ava konnen lekel. Lo kote sport, komite in deside pour organiz en Unity Relay, e parey tenm i ete pour anmenn linite dan pei, e nou anvi ki tou bann distrik i form en lekip. Kontrerman avek sa ki sport lontan ti organize kot nenport ki landrwa ti kapab form son lekip, me sa voyaz lanfaz i pour bann distrik. So nou anvi ki sa 24, 23 distrik lo Mahé, e sa trwa, de lo Praslin avek enn lo La Digue, sakenn i form en lekip. E dan zot lekip maksimonm, fodre i annan maksimonm i 20 dimoun. Zot kapab annan en pti pe pli pti gin, si zot dimoun i kontan taye. Me selman i pa zis taye, akoz normalman ou kapab en dimoun ki si i mars vit, i kapab fer osi. So, 20 dimoun pour en lekip, e osi zot pou kapab annan zot manager, zot kapab annan zot en dimoun pour lo kote medikal ki kapab fer fizyo, ouswa en dokter avek zot, so sa, zot bann dimoun ki form sa lekip. E tou lekip i pou annan li, i devret annan li de transpor. Nou pe dir, si posib, ki zot pran, zot ganny en gran bis ki pou antre tou zot dimoun ladan. Akoz nou pe dir en bis olye en pick-up, me selman zot kapab ek en pick-up si zot tim i for. Me from leksperyans dan lepase, nou konnen pour dir, andeler letan dimoun in fini taye, in ariv lanmwatye semen, lazanm i konmans fer mal pour zot monte, sote dan pick-up, i en pti pe pli dir. Tandis ki dan bis, zis laport i ouver, zot sorti, ouswa zot rantre. Whereas avek loto, apre nou pe dir ki zot ganny en dezyenm, en loto, akoz lo konmansman sa relay, i annan kat dimoun ki pou bezwen ganny plase dan bann landrwa spesifik. Zis sa pour fer ki nou pa fer sa gro traffic jam lo semen. So, letan i konmanse pour Stad Popiler, e letan zot sorti, zot konmans fer 210 met anndan, so 200 met, apre zot sorti dan baro ki vir avek kot Yacht Club, e apre zot ale ver semen Constitution Avenue, zot desann drwat ziska kot sorti Stad Popiler kot i konmanse, sa premye dimoun li, i pou bezwen taye ziska kot distrik Mont Buxton. E en lot la Mont Buxton i pran, i ale ziska kot Airtel Perseverance, e apre lot Anse Etoile, apre i pou ale North East Point, e sa senkyenm dimoun li pou ale ziska anler Loter Karana. E apre sa, bann dimoun i kapab tay kantite zistans, nenport ki zistans ki zot oule. Letan zot fatige, zot lev zot lanmen, en lot i sote, li i reanbarke. Me lo konmansman, so sa bann dimoun, sa loto i pou bezwen al met zot bann dimoun dan sa bann pozisyon ki ta dimoun i arive, i pran, e apre i ale, i reanmas son bann dimoun, apre i met dan zot transpor ki zot ladan. So, si ou le sa relay, nou pou kouver antye Mahé, i pou ale from Karana, Glacis, Beau Vallon, Bel Ombre, Bel Ombre nou pou ale ziska kot La Scala. Apre i retournen, letan i retournen, i mont Saint Louis, Saint Louis i desann, apre i pou pran semen Bel Air, nou mont Sans Souci, Sans Souci i ariv Port Glaud, Port Glaud, Grand Anse, Anse Boileau, Baie Lazare, fer letour antye lakot, ziska letan ou ariv kot airport, ou pran vye semen Cascade, Cascade ou desann Les Mamelles, e kontinyen Plaisance, Mont Fleuri. Letan ariv Mont Fleuri, kot laboutik Willing, mon krwar i ankor apel Willing, sa dimoun ki pou tay la, li, son transpor pa pou kapab swiv li. So, tou bann larestan dimoun ki dan transpor, zot pou desann, zot pou pas lo highway, e zot pou al esper sa dimoun kot roundabout Les Chantiers. E li sa enn dimoun i taye ankor, letan i ariv Les Chantiers la, tou bann lekip, tou bann tayer, i ale, i re-rantre anndan dan stad. Me selman, lakours i pou konmans 7 er bomaten, e letan tou bann dimoun i ale, i pou annan bann lezot aktivite ki pou annan dan stad. Akoz nou le fer li en pti pe lo kote lasante, so nou le ki i annan bann aktivite, parey bann test ki kapab ganny fer, dimoun i vini. So an fanmir, dimoun i a kapab reste lo stad ziska ler tou bann lekip i retournen. Lo kote Praslin ek La Digue, zot, La Digue i pou desann sa zour bomaten. Menm zour, tou dimoun pou fer le 23. Letan i ariv lo kot Lasose Ero, Prezan Grand Anse avek Baie Sainte Anne pou'n fini arive, so zot pou sorti la. E apre zot pou mont par semen Vallée de Mai. Vallée de Mai, zot desann Grand Anse e zot pou ale ziska kot airport, zot Amitié, zot vire, epi zot retournen pas par Consolation, zot ariv Baie Sainte Anne, e apre zot pou al fini kot Berjaya, Côte d'Or. So laba osi, Côte d'Or, i ava annan bann aktivite ki pe ganny fer kot sa bann dimoun letan zot ava vini, tou dimoun i ava la pour welcome zot. E apard sa relay osi, i pou annan lezot aktivite sportiv ki pli tar nou pou al plis an detay lo la. Me selman pour le moman, sa ki'n konfirme, i pou annan laboks, me apre i annan de trwa sport osi ki anba konsiderasyon. Si en dimoun i le zwenn, eski zot apros zot ladministrasyon distrik? Ki nou pe demande, akoz ki sennla nou pe fer li par distrik, konmsi nou le ki in the end, ou konnen lekel sa distrik ki'n pli for, ki'n sorti premye. E alors, tou, nenport ki dimoun ki anvi taye, ki anvi pran par dan sa relay, zot annan pour zot kontakte zot DA dan zot distrik. E laz partisipasyon i kapab depi 12 an an montan. Eski i pou lo en baz konpetitiv oubyen Pou annan en pri pour premye, me selman son bi i pa zis sa konpetisyon, son main bi se linite, e apre kontinyen avek sa labitid fer legzersis, marse, taye. Premye pri nou le 10 000 roupi, plus en trophy, which will be a floating trophy. Tou bann lekip ki pe pran par, zot bezwen provide en official. E prezan sa official i pa pou avek zot. Zot official i pou al avek en lot lekip. Savedir, fer krwar i annan Pointe Larue, i annan Anse aux Pins, zot sakenn i annan son official, prezan nou pou swap. Alor, si pli tar zot pa kapab dir pour dir sa enn ti sove. Akoz son lareg i senp, se at all time, i bezwen annan en dimoun lo semen. Ok? Ou pa kapab a en moman, tou dimoun in antre dan transpor, prezan transpor pe anmenn zot. So sa official, sa ki annan pour li regarde, se pour fer sir ki a tou moman i annan en dimoun lo semen. Lasosyasyon bann ners, NAS, in fer en konferans enterzenerasyon pour komemor Lazournen bann Ners e Fanm Saz. Tenm i Our Nurses, Our Future, The Economic Power of Care. Bi sa konferans se pour enspir bann partisipan lo lafason pour apresye ners. Pandan sa konferans, in annan plizyer lentervansyon. Today, we join the global nursing community to appreciate and to applaud the remarkable contributions of nurses which have transcended into healthier communities and more robust economies. Our nurses, our future, the economic power of care is the theme selected for nurses for 2024 by the International Council of Nurses, the ICN. The ICN president, Dr. Pamela Cipriano, emphasizes the significance of nursing as an investment rather than a cost. The goal is to change the way people perceive the economic and societal benefits of nursing, with the purpose of highlighting the issue of underfunding in nursing care on a larger scale. Locally, this theme has even greater significance as nurses continue to fulfill essential roles in the delivery of quality patient care. By altering the societal perspective on nursing care, we may work towards a society that is more inclusive for the nurses. This inclusion will strengthen the recognition of the significant economic impact played by nurses in transforming societies into healthier communities. In essence, acknowledging the economic significance of nursing care allows the society to adequately uphold and maintain the healthcare sector, making it more responsive to the needs of the different communities. The influence of nurses in the health system and the role they play in the delivery of health services are far-reaching. Needless to say, they also serve as the unsung economic powerhouse in the community. It is imperative, therefore, to highlight the extent to which nurses contribute to the economic stability by offering their services in health promotion and health prevention initiatives meant to reduce healthcare costs and improve patient outcome. This will eventually lead to healthier population and a more effective workforce. Whilst we acknowledge the benefits of the economic power of care, it is also important to be cognizant of the factors which impact negatively on the nursing profession. More thought should be given on the way that nurses are recognized and compensated, with adequate measures taken to address these barriers. It is also important to continually invest in high-quality nursing education programs, support nurses to function to their full scope of practice, and actively engage NAHRS in decisions regarding nurses and those that have a direct impact on the professions. Towards this end, NAHRS would like to see more nurses receiving specialized trainings. This can help to establish a more sustainable and equitable care sector that is beneficial to both patients and nurses. Therefore, I urge all policymakers, leaders, educators to promote and support programs that enhance the nursing profession and address emerging needs and challenging of our communities. As I conclude my remarks, I wish, on behalf of NAHRS, to express my deepest appreciation to all our partners, our stakeholders who have contributed towards the realizations of today's event. Our special appreciation goes to the Ministry of Health and to the Healthcare Agency for allowing participants to be present this morning. May I take this opportunity to also recognize the nurse patron, Mrs. Maxuzi Mondon, for the relentless support she has offered to NAHRS over the years and especially towards the success of this conference. I hope that this day will be thought-provoking, whereby we will share experiences, learn from each other, and reflect on the theme chosen for Nurses Day this year. My wish is that this theme will shape our perception and guide our action as we reflect on the way forward for the nursing profession. I would like to wish all nurses a happy International Nursing Day 2024. It is indeed a pleasure and an immense honor to be here today to commemorate the upcoming International Nurses Day with the Nurses Association of the Republic of Seychelles and rejoice in the collective euphoria of the occasion. Thank you for inviting the Ministry of Health to be part of this commemoration and also to be part of this illuminating conference. The demonstration of your leadership and attachment to your shared professional awareness and development through the organization of such a powerful event must be commended and supported. As the most substantial employer of nurses in Seychelles, the Ministry of Health and the government as a whole highly values its participation in such an unifying and edifying event, an event that promises to pour light on the value addition of your noble profession, noble certainly, and also one that brings about tremendous return on investment. For many years now, many have said and repeated that health is wealth. I have heard it many times, even in Seychelles. But when the International Council of Nursing boldly linked International Nurses Day this year to economic thinking, after successfully making an unprecedented case for nursing at the Davos World Economic Forum, at first, many scratched their heads to understand the connection. But the minute that one begins to see the link between sickness and ability to work, and the immense role that nurses play to restore health and therefore restore ability of a person to be reinstated as a productive member of society, the link between nursing and money matters becomes crystal clear. Investing in nurses, therefore, is an investment in the workforce as a whole, in productivity and in the economy. But the link between nursing and the economy has several other obvious ramifications. Think of the economic value of prevention and early detection, especially when they relate to serious and costly illnesses. Think of the economic value and societal benefits of quality care, avoidance of wastage, reduction of waiting time, reduction of return visits, avoiding patients coming again and again for the same problem. Think of the economic cost of long-term care and even short-term illness. Think of the opportunity cost. In other words, what can be done with the money saved when illness is cut short or even avoided through good nursing care. Think of the economic cost of failed treatment, the economic cost of lawsuits, and how they impact negatively on morale and budgets. And think of what economic benefits avoiding these bring about. When investment in nursing is adequate, when the nurse-patient ratio is right, and when nurses are able to deliver the right care for the right patient at the right time, using the right quantity and quality of resources, when nurses are properly trained and retrained, when nurses are properly paid, the return on investment is huge. This is the case that International Nurses Day this year is making with the term economic power of care. It is an appeal to those who control the purse of the nation to see investment in better nurses and better nursing care as a faster way to achieve not only health for all, not only Sustainable Development Goal 3, but also, and perhaps more importantly, universal well-being and prosperity, all the 17 Sustainable Development Goals. This said, we must not fail to admit that a lot of investment continues to go into nurses and nursing care in our country. Opportunities for nurses to obtain first, second, and third degrees are more abundantly available than ever before, and nurses are taking up these opportunities in bulk. The Ministry of Health has collaborated with universities as far away as the USA and as near as Mauritius and Réunion to facilitate such nursing development. Our services continue to improve through targeted investment in infrastructure to elevate the care that we provide. We have invested heavily in modern technology, and now we have a nurse leading our efforts to institutionalize total quality management. The ministry earnestly wants to overcome the challenges of training and the new environment of a rapidly expanding and often competing private sector by training more nurses, recruiting more nurses, and, of course, retaining more nurses. In the immediate, the ministry wants to invest more resources in community nursing, thus elevating prevention and health promotion. We need to put down substance abuse and the other lifestyle diseases. We will invest in training for theatre nurses, ICU nurses, emergency nurses, and mental health nurses, and certainly, certainly, nursing leadership and education, as well as other priority areas that we identify together with you. Investment in the nurse practitioner cadre is long overdue, and we need you nurses to lead on this and to push this even more. You need to drive this. If you don't, nobody else will. Finally, dear colleagues, dear friends, dear professionals, dear nurses, the Ministry of Health wants to say loudly and clearly that we are with you in your personal and collective pursuits and aspirations. Se avek konferans bann ners ki nou termin progranm News Extra pour ozordi. Mersi pour ou ki'n swiv. Gard randevou semenn prosenn.